Ministériu Saúde hamutuk ho Organizasaun Mundiál Saúde halo enkontru másimu ba autoridade munisipál hodi hamosu polítika no planu asaun hodi kombate husi tabaku no fatór risku seluk husi moras la hada'et. Liafuan ne'e haktuir husi Vise-Ministru ba Fortalesimentu Institusionál Saúde, José dos Reis Magno, ba jornalista sira iha Hotel Timor, Tersa ne'e. Nia dehan moras sira-ne'e la'ós de'it afeta ba sidadaun sira-nia kualidade moris, maibé mós reprezenta naha todan signifikativu ninia sistema saúde no ekonomia nasionál. Iha fatin hanesan, reprezentante Organizasaun Mundiál Saúde iha Timor-Leste, Arvind Mathur, esplika eventu importante ida-ne'e ne'e ba prezidente sira autoridade munisípiu nian ba polítika dezenvolvimentu kapasidade no planeamentu asaun nian ba kombate uza tabaku no fatór risku sira seluk husi moras la hada'et iha Timor-Leste. Nia afirma ho hanoin katak ema sira-ne'e barak liu mak tau sira-nia an iha risku. Genesia da Costa, STL News.